Terima kasih Anda masih bersama kami pemirsa. Bazar buku terbesar di dunia Big Bad Wolf kembali digelar di Indonesia, tepatnya di AISBSD Tangerang, Banten. Untuk mengetahui seperti apa Big Bad Wolf tahun ini, kita bergabung dengan reporter Gabriela Gata dan juru kamera Jeff Anderson. Kita langsung bergabung bersama dengan Gabriela. Gabriela, seperti apa suasana di sana saat ini dan berapa banyak sebetulnya buku-buku yang dijual di sana? Ya, dan juga pemirsa, inilah dia suasana saat ini di Basar Buku Big Bad Wolf 2019 yang merupakan basar buku terbesar dan juga terlengkap di seluruh dunia, di mana koleksi buku yang super lengkap dan buku yang dijual di sini ini sekitar ada 5.500.000 buah buku yang kemudian ditawarkan. Selain daripada koleksi yang super lengkap tersebut, ya dan juga pemirsa, Anda juga dapat berbelanja buku dengan harga yang jauh lebih murah daripada buku-buku yang diedarkan di pasaran, yakni Anda dapat mendapatkan diskon sebesar 60 hingga 80% per bukunya. Nah, bagi Anda yang belum sempat untuk mengunjungi BBW pada hari ini, jangan khawatir, karena BBW masih akan terus dibuka hingga tanggal 11 Maret 2019 mendatang, dan selama itu pula akan terus dibuka dari pukul 9 pagi hingga pukul 12 malam. Nah, kemudian pengunjung yang datang ke sini juga dapat langsung datang tanpa dipungut biaya dan langsung dapat melakukan perburuan bukunya. Dan jangan khawatir akan kehabisan buku juga, karena setiap harinya PT Retail Jaya Indonesia selaku penyelenggara juga akan memperbaharui stok buku-buku yang ada di sini. Di Indonesia sendiri, BBW ini sudah diadakan sejak tahun 2016 lalu, sehingga ini merupakan BBW yang ketiga yang diselenggarakan di Jakarta, tepatnya pada tahun ini diadakan di AISBSD. Nah, bagi Anda pemirsa pecinta buku, ini merupakan pilihan liburan menarik untuk mengisi hari libur Anda seperti weekend kali ini. Target pengunjung yang ada di BBW ini sendiri sebenarnya adalah 800.000 hingga 1 juta orang pengunjung. Namun baru kemarin saja hari pembukaan ini sudah ada 85.000 orang yang hadir untuk melihat-lihat koleksi buku yang ditawarkan di BBW. Tujuan dari dibukanya atau diselenggarakannya BBW ini menurut Presiden Direktur PT Retail Jaya Indonesia, yakni Ibu Uli Silalahi tadi sempat menyampaikan bahwa ia ingin menanamkan minat baca khususnya bagi anak-anak sejak dini, dan juga ia ingin turut serta dalam mencerdaskan kehidupan bangsa sehingga nantinya anak-anak Indonesia dapat menjadi lebih cerdas melalui buku-buku yang mereka baca. Ya sih. Ya, menarik sekali. Di sana kita lihat luar biasa. Ya, menarik sekali di sana ya. Kita melihat juga dari studio luar biasa luas sekali. Ini banyak sekali buku-buku yang berjejer dan pastinya bagi para penggemar yang suka membaca ini jangan sampai terlewat untuk datang ke sana. Dan sebetulnya buku-buku apa saja, Gaby, yang diburu di sana yang paling banyak digemari oleh masyarakat? Iya sih, dan juga pemirsa, untuk menjawab pertanyaan Anda, saat ini saya sedang berada di salah satu booth buku anak yang nampaknya ini paling menarik bagi para pengunjung di sini. Di mana buku anak ini disebut dengan buku ajaib. Buku ini disebut sebagai buku ajaib karena buku ini dapat langsung berinteraksi dengan gadget Anda. Saya akan coba mempraktekkan agar Anda di studio dan juga pemirsa di rumah dapat mengetahui seperti apa buku ajaib ini. Nah, jadi pertama Anda harus mendownload sebuah aplikasi yang secara gratis Anda dapat download, ada di Google Play Store maupun juga di App Store. Kemudian jika kita tekan play seperti ini, kita akan langsung menyekan buku ini, cover dari buku ini langsung berubah tampilannya seperti ini ya sih, dan juga pemirsa. Menarik sekali bukan? Nah, untuk buku yang saya tunjukkan kepada Anda ini merupakan buku Ayo Sholat yang mengajarkan anak-anak bagaimana cara membaca doa dengan baik dan benar. Tampilannya akan selalu berubah setiap kali halamannya dibuka. Selain daripada aplikasi ini sendiri, ini juga ada bacaan di dalam buku ini, sehingga ketika anak-anak ini menggunakan buku ini, ia juga dapat melakukan interaksi dengan orang tua mereka, di mana orang tua dapat membacakan buku dan anak-anak kemudian dapat bermain dengan menggunakan gadget dan buku tersebut, sehingga ini akan mempererat hubungan orang tua dan anak-anak.
Nah, kemudian disinilah di mana literasi dipadukan dengan teknologi. Untuk itu, buku ini sangat cocok untuk anak-anak dan juga untuk orang tua dalam membangun kedekatan. Ada beberapa acara lain ya dan juga pemirsa selain daripada penjualan buku-buku. Di sini tadi juga ada pembacaan dongeng untuk anak secara bersama-sama yang dilakukan dan juga ada beberapa fasilitas lain seperti tempat bermain anak dan kemudian juga ada food corner di mana ketika Anda lelah berburu buku, Anda dapat menikmati makanan dan minuman juga di sana sehingga nantinya Anda dapat melanjutkan lagi aktivitas Anda untuk mencari buku-buku yang Anda gemari tentunya. Nah, itulah tadi sekilas bagaimana suasana dan juga fasilitas apa saja yang disediakan dalam acara Big Bad Wolf 2019 kali ini. Demikian ya sih. Ya, Gabriela, biasanya kalau ada pagelaran buku seperti ini tentu harganya sedikit berbeda dengan di beberapa toko-toko buku. Namun bagaimana dengan kisaran harga di sana, Gabriela? Iya, dan juga pemirsa memang untuk para pengunjung sendiri memang dapat mendapatkan harga yang sangat murah dan terjangkau karena buku-buku yang ada di sini harganya kebanyakan sudah didiskon mulai dari 60% hingga 80% dari harga-harga buku di pasaran. Tadi kami mencoba melihat-lihat ada harga buku yang biasa dijual sebesar 300.000, kemudian di sini didiskon sekitar 80% sehingga harganya hanya mencapai sekitar kurang dari 100.000 saja dan masih ada banyak sekali pilihan-pilihan buku lainnya dengan harga yang sangat terjangkau tentunya. Ya sih. Terima kasih Gabriela atas informasi Anda. Selamat menikmati buku-buku di sana dan juga selamat memborong. Selamat beraktivitas kembali.